Республика диспансерӗн онкологӗсем пиллӗкмӗш ҫул ӗнтӗ куҫса ҫӳрекен комплекспа республикӑри районсене тухса маммографи тӗрӗслевӗ ирттереҫҫӗ. Хальхинче тухтӑрсем Элӗк районне ҫитрӗҫ. Маммографи меслечӗпе тӗрӗслени хӗрарӑмсен кӑкӑр шыҫҫине малтанхи тапхӑрта тупса палӑртма май парать. Ку эрнере куҫса ҫӳрекен комплекс Элӗкре. Кунта вӑл тӑватӑ кун пулӗ. Куллен 40 хӗрарӑма йышӑнаҫҫӗ. Тӗрӗслеве ятарласа хатӗрленсе килмелле мар. Вӑл вӑраха пымасть. 2016 ҫултанпа пирӗн республикӑра маммологи онкопатрулӗ ӗҫлет. Куҫса ҫӳрекен маммограф витӗр кашни ҫулах 39 ҫултан аслӑрах хӗрарӑмсем тӗрӗслев тухаҫҫӗ. Ку тӗрӗслев скрининг тӗрӗслевӗ шутланать, кӑкӑр шыҫҫи чирне вӑхӑтра тупса палӑртас тӗллевпе йӗркеленӗ. Кӑҫал куҫса ҫӳрекен маммограф пирӗн районта пиллӗкмӗш хут тӗрӗслевпе килчӗ. Тӗрӗслев витӗр тухмалли хӗрарӑмсен шутӗнчен 80 проценчӗ маммографи витӗр тухнӑ. Вӑхӑтра тупса палӑртни рак чирне вӑхӑтра ҫӗнтерме пулӑшать. Республикӑра пурӗ виҫӗ куҫса ҫӳрекен комплекс. Пӗлтӗр, сӑмахран, рентген лаборанчӗсем 212 хут тӗрлӗ вырӑна ҫитсе ӗҫленӗ. Ҫав шутран 183 хут районсене. Кӑҫалхи вунӑ уйӑха илес пулсан 143 хут тухса ҫӳренӗ. Пилӗкпен ытла хӗрарӑмӑн сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Ҫӗнӗ йышши маммографсен сиенӗ пысӑк мар. Вӗсем икӗ проекципе ӳкерме май параҫҫӗ. Ҫавӑнпа тухтӑрсем хӗрӗхрен иртнӗ хӗрарӑмсене кӑкӑрӗ ыратмасть пулсан та цифра маммографийӗ витӗр вӑхӑтра тухма сӗнеҫҫӗ. Вырӑнти терапевт патӗнче маларах ҫырӑнса черет йышӑнма пулать. Ялсенче ку енӗпе медпункт фельдшерӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗпе ял ҫыннисем кӑмӑллӑ пулни сисӗнчӗ. Тӗрӗслесе тӑрать, врачпа пӗрех. Врач килсессӗн те эпир пӗлместпӗр пулсассӑн вӑл хӑй пире чӗнсе ярать. Киле аннӑ ҫӗре хамӑра ҫӑмӑллӑх туятпӑр. Вӗсен сӑмахӗсемпе, вӗсен мӗнӗсемпе. Пирӗн кунта районтан хамӑн участковый пур. Яла пырсассӑн та вӑл пыра пире тӗрӗслет, чӑн та ялта пырсассӑн та килӗрен те ҫӳрет. Тухайманнисем патне чирлесессӗн килӗрен ҫӳрет. Питӗ савӑнатпӑр эпир уншӑн. Кӑкӑр шыҫҫи онкологи чирӗсем хушшинче чи анлӑ сарӑлни. Ҫулсерен тӑватҫӗр ытла хӗрарӑм чирлет. Анчах халӗ тухтӑрсем шыҫҫа вӑхӑтра, малтанхи тапхӑрта асӑрхаса ӳсме памаҫҫӗ. Ҫакӑ вара сывалма пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Татьяна Иванова, Вадим Владимиров.